Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab peb sawv tau sib ntsib dua nyob rau saum peb Dab Neeg Hmov Ntuj channel hnub no lossis hmo no. Nyob rau hnub no lossis hmo no, peb Dab Neeg Hmov Ntuj kuj npaj tau ib zaj neej neeg lossis sab sij huam uas txaus txaus ntshai, peb muab tis lub npe hais tias tsev nyob ze toj ntxas. Yog no kuv Hmov Ntuj yuav los tham rau peb sawv daws mloog thiab kawm ua ke nyob rau saum peb Dab Neeg Hmov Ntuj channel hnub no lossis hmo no. Zaj ntawm no kuj muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg tau li ib lub video no, nws kuj tau hu tuaj nrog peb Dab Neeg Hmov Ntuj tham, yog nws kuj muab zaj no pub rau peb no. Yog no nws kom kuv muab coj tham ua kev kawm kev ra, kev ceev faj rau peb sawv daws tau mloog ua kev paub kev kawm nyob rau saum peb Dab Neeg Hmov Ntuj channel hnub no lossis hmo no. Yog no kuv thov caw kuv cov me phooj ywg zoo nej txhua tus los caum thiab los nrog peb Dab Neeg Hmov Ntuj mloog thaum pib kom txog thaum xaus seb yuav txaus ntshai npaum li cas ib tsoom tsoom txiv phooj sawv daws. Yog no ib tsoom niam tsoom txiv phooj sawv daws, yog leej twg tsis tau subscribe nyem lub tswb ua dej siab rau peb Dab Neeg Hmov Ntuj channel no, thov tsis txhob siab deb ho pab nyem ua dej siab rau peb Dab Neeg Hmov Ntuj channel thiab, thiab nej ho pab muab peb cov neej neeg dab neeg nyob rau peb Dab Neeg Hmov Ntuj channel no, nej pab muab share mus rau nej cov phooj cov ywg, nej tsev neeg, nej cov txheeb cov ze, kom lawv thiaj tau mloog ua kev kawm kev ra, kev ceev faj thiab cov phooj cov ywg cov txiv sawv daws. Kuv lub npe hu ua Ze, nyob xyoo 1993 ntawd, peb tsev neeg nyuam qhuav khiav tim Thaib teb tuaj txog teb chaws Amelikas no, peb kuj tuaj poob nyob rau lub xeev Saint Paul, Minnesota. Peb kuj tuaj nyob pem tau muaj li plaub tsib lub xyoos. Yog no kuj yog no no kawg nkaus li. Yog no cov laus lawv kuj tsis xav nyob lawm, yog lawv kuj tau sib saib laj, lawv kuj tau sib tham hais tias kom peb sawv daws khiav los nyob rau sab qab teb xws li lub xeev California, es thiaj li tsis no no, es cov laus thiaj li nyob tau. Yog no peb cov kwv tij muaj plaub tsib yig, thiab peb tsev neeg, peb muaj rau tus kwv tij ho peb tus muam, peb tsev neeg thiaj li txiav txim siab nrog peb cov kwv tij khiav los rau lub xeev California nyob rau xyoo 1995 96 ntawd lawm. Thaum peb txog lub xeev California, kuj yog sov thiab kuj xis nyob kawg nkaus li, tab sis hais txog hauj lwm kuj yog tsis muaj kiag li thiab. Cov neeg txawj neeg ntse ces lawv kuj nrhiav tau hauj lwm ua, tab sis peb cov neeg ruam tsis muaj degree ces tuaj tom qab lig lig ces kuj muaj hnub nyoog lawm ces high school los tsis tau kawm, tau kawm me ntsis adult school pem tej pem qab xwb, tsis paub lus Meskas zoo, tsis paub ntaub paub ntawv zoo li thiab. Ces niaj hnub mus fiav hauj lwm nrog dub thiab mev sib txeeb cov hauj lwm ruam, tu vaj tu tsev, ntxuav hoob nab ntxuav viv los twb ua tsis ntev, lawv twb tsis yuav thiab. Ces lub caij ntawd peb txom txom nyem kawg nkaus li. Peb tau nyiaj hmoov noj ces ib ob puas xwb, ho nyiaj ntsuab ces tau li tsib rau pua xwb. Ces tab tom dhos nkaus dhos nkaus them nqe vaj nqe tsev xwb, ces khaws tsis tau nyiaj lawm ces txom nyem dhau lawm. Ces nyob rau xyoo 96 97 ntawd ces kuv ob tug kwv yau kuj yuav nyab lawm thiab. Ces peb kuj muaj tsib leeg kwv tij uas muaj nyab muaj neej khov kho lawm, tab sis tsis muaj hauj lwm zoo ua ces ua hauj lwm ua dog ua dig, tsis tau nyiaj los them nuj nqis thiab, tau nyiaj hmoov noj tau nyiaj ntsuab me me ntawm nom tswv los pab xwb ces txom txom nyem kawg nkaus li. Ces nyob xyoo 2000 ces kuv niam kuj txais tau ib tug kab mob cancer, ces kuv niam kuj tau tso peb sawv daws tseg lawm, ces tshuav kuv txiv ib leeg nrog peb nyob xwb. Thaum ntawd ces kuv txiv twb yog 70 xyoo lawm, ces kuv txiv twb los laus lawm. Yog no kuv txiv kuj muaj ib tug phooj ywg uas nyob rau lub xeev Tennessee. Thaum peb nyob tim Thaib teb peb tuaj teb chaws no ces tus phooj ywg ntawd kuj muaj kwv tij nyob rau lub xeev Tennessee. Yog nws tuaj mus ces nws kuj tuaj ncaj qha rau lub xeev Tennessee lawm. Yog no kuv txiv thiaj li tau tiv tauj rau nws tus phooj ywg ntawd. Yog no kuv txiv thiaj tau nrog nws tham ces nws kuj hais tias, Yog nej nyob nram California koj es txom txom nyem ces tsis muaj hauj lwm zoo ua ces khiav nrog peb nyob ntawm Tennessee no, ntawm no mas hauj lwm muaj ntau thiab vaj tse los pheej yig heev, ho Hmoob los tsawg, ces neeg phem los kuj tsawg thiab ces tsis muaj neeg phem coob. Yog kuv txiv thiaj li tau nrog nws tham tham, yog kuv txiv thiaj li tau nrog kuv tham thiab kom kuv thiab kuv txiv ho tuaj mus saib lub xeev Tennessee, vim nws muaj ib tug kwv tij sis tus phooj ywg uas thaum nyob tim Thaib teb tias kuj tuaj nyob rau lub xeev Tennessee lawm. Yog no kuv thiaj li tau nrog kuv txiv tham thiab yog kuv txiv wb thiaj li tau hu rau peb tsib rau tus kwv tij, yog peb thiaj tau tuaj mus sib tham nyob rau kuv lub tsev. Yog thaum peb tuaj mus sib tham ces thaum ntam los ces ib pliag ces npau taws ntawd lawm, ib co tsis kam khiav, ib co yuav khiav lawm, ces sib cav sib ceg ntawd lawm, ces hais lus tsis sib qhaub tsis sib to taub lauj. Kuv ob tug tij laug mas tsis kam khiav li, nkawd mas nkawd tias nkawd nyiam nyob California lom zem thiab kwv tij neej tsa coob, muaj noj muaj haus muaj dab tsi sib pab tau. Yog mus deb li puag tom Tennessee ces mus ua neeg twm zeej tod ces nkawd tsis kam pais no ces hais mas hais los tsis haum lauj, sawv daws tsis kam khiav lauj. Ces tshuav kuv tus kwv yau thiab kuv wb ces wb yeej hais tias wb kam khiav, wb yuav nrog kuv txiv mus nyob puag tom Tennessee. Ces hais txog ntawm ob tug tij laug hlob ces nkawd tsis kam khiav li na, nkawd yeej tawm qhawv tsis kam khiav. Ces ob tug kwv yau kuv muaj neej lawm ces nkawd kuj tias nkawd tsis kam khiav thiab. Ces tshuav kuv thiab tus kwv ntxawg kiag mus tsis tau muaj neej xwb lauj. Ces kuv txiv thiab nws thiab kuv peb peb leeg thiaj tau loo, peb thiaj li tiv tauj kuv txiv tus phooj ywg sis tus kwv tij ntawd nyob rau lub xeev Tennessee. Ces nyob xyoo 2001 2002 no ces peb thiaj tau tuaj mus saib lub xeev Tennessee na. Peb tuaj mus saib mas kuj xis nyob kawg thiab. Kuj yog lub xeev uas muaj plaub season, uas muaj caij ntuj so ntuj no, lub caij ntuj zoo li cas los kuj muaj tag li. Yog no kuj xis nyob kawg nkaus thiab, tej vaj tsev los kuj tsis kim kuj pheej yig thiab. Yog tom qab peb mus saib lub xeev Tennessee tau ob vas thiv tas ces peb los txog vaj txog tsev ces lub siab nyob tsis tus li lauj. Kuv txiv ces yeej xav mus tod, ho kuv los yeej xav mus tod. Ces tus kwv ntxawg ces nws yeej caum kuv thiab kuv txiv xwb, nws tsis paub tias nyob qhov twg zoo li, nws tsis tau muaj neej ces nws hais tias wb mus qhov twg ces nws mus qhov ntawd xwb. Ces nyob rau xyoo 2002 ntawd lawm, 2003 no ces kuv txiv thiab kuv thiab kuv tus kwv ntxawg peb txawm khiav los nyob rau lub xeev Tennessee na. Thaum peb txog lub xeev Tennessee ces ua cas tus kwv tij sis tus phooj ywg kuv txiv peb los caum ntawd mus xob tau ib lub tsev rau peb nyob es kuj tias pheej yig thiab, lub tsev no kuj tsev hauj, mas kuj yog tias tus nqi tsis kim kiag li, 200 ib lub hlis xwb. Tab sis peb tsis paub tias nyob rau qhov chaw phem tsis zoo lauj. Ces nyob kiag ze ze ntawm toj ntxas kiag, nyob kiag ntawm cov toj ntxas uas lawv faus neeg tuag lauj. Ces peb lub tsev ces lub qhov rooj yeej ntsia ntsoov ntawm toj ntxas li na. Ces thaum peb los nyob thawj ib ob lub hlis ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab, vim tias thaum ntawd mas ces haj tseem nrhiav tsis tau hauj lwm ces niaj hnub nyob hauv tsev xwb, ces kuj tsis pom tej yam txawv txav dab tsi thiab. Tab sis tau li peb plaub lub hlis tom qab ces kuv nrhiav tau hauj lwm ua lawm, kuv kuj mus ua ib qho hauj lwm uas nyob rau pem school uas yog tu school ua ib tug janitor. Yog no kuv ua hauj lwm pem school ces kuv ua yav lig ne, 2 moos 3 moos kuv mam mus ne, ces yav 11 moos 12 moos kuv mam los txog tsev ne. Ho kuv tus kwv ntxawg ces nws tseem kawm ntawv xwb ne, nyuam qhuav muaj li 16 17 xyoo xwb tsis tau muaj hnub nyoog thiab. Ces thaum ntawd ces kuv peb tug me nyuam loj thiab lauj, tus yau twb muaj 8 lub xyoo, ho tus hlob ces twb yog 10 tawm lub xyoo lawm. Yog kuv poj niam los kuj nrhiav tsis tau hauj lwm thiab, ces kuv nyob hauv tsev xwb. Ho kuv txiv ces niag laus ces 70 tawm lub xyoo ces nyob hauv tsev xwb lauj, ces tsis paub mus qhov twg ces niaj hnub ncig rau ub rau no xwb. Ces coj kuv cov me nyuam thiab lawv ces niaj hnub taug kev taw ua si rau ub rau no, ces twb tsis paub tias nyob ze toj ntxais, tsis txhob mus ncig heev, txhob laj laij thiab txhob tawm tawm heev thiab ho. Tsis hais lub hnub tawm plaws sawv ntxov xwb ces 8 9 moos xwb ces kuv txiv ces yeej tawm mus ncig rau ub rau no. Vim hais tias ntawm peb nyob ntawd ces peb yeej nyob kiag ntawm qhov chaw toj ntxas na, ces tsis deb ntawd li ib ob nploj tod xwb ces muaj kiag ib lub lej zoo nkauj thiab na. Ces cov neeg tuaj mus nuv ntses ua si tod los kuj tuaj mus coob npaum ua si npaum, vas xaum vas thiv mas haj yam lom zem thiab. Ces kuv txiv niaj hnub coj kuv cov me nyuam nrog kuv txiv mus ua si tod vas xaum vas nthiv thiab. Ho yog weekday no ces peb ua hauj lwm thiab peb cov me nyuam ho kawm ntawv ces lawv ho tsis khoom nrog kuv txiv mus ces kuv txiv ib leeg kuv txiv pheej mus ncig rau ub rau no, taug kev taw mus ua rau ub rau no, mus saib lawv nuv ntses, tej thaum nws ho nqa qhaub nuv ntses mus nuv thiab. Ces mus laij rau ub rau no ces thaum ntawd ces kuv ua hauj lwm los lig lauj, 11, 12 moos kuv los txog tsev ces kuv twb tsis tau paub tias teb chaws Amelikas no muaj dab muaj xyw txaus ntshai thiab os. Vim hais tias thaum peb tuaj poob teb chaws Amelikas no ces thawj thawj lub xeev peb tuaj nyob ces yog lub xeev Saint Paul, Minnesota. Tuaj nyob rau pem los peb kuj tsis tau nyob ntau lub tsev ces kuj tsis tau mus nyob cov tsev muaj dab muaj xyw txaus ntshai ces kuj tsis tau paub txog tej kev rhiab siab txaus ntshai li. Ho thaum peb khiav nyob rau lub xeev California los kuv txiv lawv kuj nyob apartment, kuv los kuj nyob apartment thiab. Ces peb kuj tsis tau nyob rau cov tsev uas muaj dab muaj xyw txaus ntshai ces peb kuj tsis tau paub tej kev txaus ntshai no tsis tau ceev faj li. Yog nyob rau lub 10 hli ntuj, nrab yuav xaus rau lub 11 hli ntuj, es ze ze rau hnub Halloween ces ua cas muaj ib hmos kuv los muaj ntsis lig ntawd lawm, 11 moos tawm txog 12 moos ntawd, ces hmo ntawd yog hmo Wednesday mus rau Thursday night ntawd. Ces ua cas thaum kuv tsav tsheb los txog ze ze ntawm peb lub tsev na, ces kuv ntsia sab laug ces yog lub toj ntxas kiag ntawd. Cov toj ntxas hauv mas twb yog qub qub lawm xwb na, cov uas 1920, 1930 tej ntawd lawm xwb. Ces ua cas kuv ntsia nyob sab laug cov toj ntxas ntawd ua cas es zoo li neeg tuaj mus noj tshoob noj kos los yog li cas neeg yuav mus coob tag npaum li. Koj nyob tim no ntsia tuaj mus mas npaum li 20, 30, 40 leej nyob pawg lug nyob rau hauv toj ntxas hauv li. Thiab thaum ntawd mas twb lig lig twb ze ib tag hmo lawm os. Ces ua cas kuv tsav tsheb los ze ze kuv ntsia cas zoo li dawb vog coob li coob xwb. Cov laus cov hluas me nyuam yaus los muaj, cov cab aub cab dev los muaj txhij muaj txhua li. Ho tseem pom kiag ib khub niam txiv tab tom yuav sib yuav thiab. Hnav kiag, tus niam hnav kiag cev khaub ncaws uas dawb dawb, ho tus txiv hnav kiag cev khaub ncaws xa kuas, pom dawb paug, ob niag mas ua zoo nkauj zoo nraug ntxiag xwb. Ho cov neeg tuaj mus txhawb nqa thiab koom ob niag mas coob kawg nkaus li. Ces lawv mas nyob lom zem xauv npo li. Ua cas kuv tsav tsheb los ze zus ze zus ze ntawm peb tsev kuv los ntsia zoo ua cas cia li ploj zus ploj zus lawm. Ces cia tsis pom li lawm, thaum kuv los ze ze cia pawv tag nrho lawm. Ces ua rau kuv thiab rhiab siab kuv ntshai ces kuv tias ua cas pom tej yam txawv txawv no ne. Thaum nyob deb mas pom zoo li yog neeg, zoo li neeg coob coob kawg nkaus li. Ua cas los ze ze kiag li 20, 30 yoj cas zoo li pawv tag li lawm. Cas zoo li tej nyuag huab nyuag cua cia li yaj ntshis pawv tag li lawm, tsis pom ib tug neeg li lawm thaum koj los ze ze na. Ces ua rau kuv rhiab rhiab siab lauj, ntshai ces kuv thiaj los qheb tsuag tsuag qhov rooj ces nkag kiag tsev los txog hauv tsev ua cas poj niam tub se lawv twb pw tas lawm, kuv txiv thiab kuv tus kwv lawv twb pw tas lawm. Ces kuv txawm los mus hle khaub ncaws mus dab dej tag ces dab dej tag tawm los mus ces los mus so ib ce tag, hnav khaub ncaws tag yuav npaj mus pw ces kuv txawm tab tom los ntawm hoob kitchen tab tom los nrhiav dej haus ces kuv txawm hnov muaj neeg los mus khob qhov rooj kiag ntawm peb lub qhov rooj pem front door ntawd lawm. Khob khob qhov rooj ntawd ces kuv tias, Leej twg ne? Ua cas lig luaj li tseem tuaj khob qhov rooj? Ces kuv txawm xauj kiag qhov rais, ua cas pom li ib tug txiv neej Amelikas loj loj siab siab, plaub ntxov poog ho ntsia ntsoov peb lub qhov rooj xwb tsis ntsia tuaj kuv li os. Ces kuv tias, Ua cas lig luaj li, thaum Amelikas no hnav lub tsho dub dub ho plaub ntxov poog ho ntsia ntsoov lub qhov rooj xwb, yeej tsis tig tuaj tom lub qhov rais kuv xauj saib nws li. Ces kuv thiaj tias, Ob, yuav cas ne? Nws tsis khiav li. Koj cia li yuav tsis qheb los tsis tag, koj qheb tsam ple nws yog neeg phem yuav cas no. Ces thaum ntawd ces yus ho ruam thiab lauj, tsis tau ntsib neeg phem thiab ces Xav tias tej zaum tsis muaj dab tsi thiab no ces kuv txawm qheb qhov rooj kiag ntag lauj. Kuv txawm qheb kiag lub qhov rooj qeb no ces peb mas peb muaj ob txheej qhov rooj na, txheej sab nraud ces nws daim iav, ho txheej sab hauv no ces lub qhov rooj tiag tiag. Ces txheej sab nraud los nws tseem xauv lawm, txheej sab hauv no yog ntoo, lub qhov rooj ntoo ces xauv lawm thiab. Ces kuv txawm qheb kiag txheej sab hauv no na, ces kuv qheb kiag no ces kuv ntsia kiag nraum zoov ces tsis muaj neeg li, dub nciab xwb, tsis muaj neeg li na, tsaus ntuj nti nraum zoov xwb na, pom lub teeb qhov rooj ci xwb tsis pom neeg li. Ces kuv xauj mus xauj los tsis pom ces o, ua cas twb pom tus neeg, ib tug neeg los sawv ntawm no na, khob khob qhov rooj ua cas kuv qheb kiag cas tsis pom li ne. Ces kuv tseem ntsia kiag ncaj qha peb qhov rooj mus tim cov toj ntxas tid ces ntuj, pom neeg mas coob tsis coob lauj, peb plaub caug leej lauj, npaum nkaus li lawv noj tshoob noj kos lauj. Li puas tab es kuv los tsev kuv pom lauj, pom tus cab aub cab dev li cas los muaj, pom cov laus cov hluas taug kev taw li cas los muaj, pom ib khub niam txiv yuav sib yuav los muaj, tus ua cas los muaj txhij muaj txhua tid lauj. Ces o, tsis tau luag lauj, ces kuv kaw kiag qhov rooj nrov poog rau ces kuv khiav tiaj lias los pw lauj. Ces los pw ces poj niam tsaug zog lawm ces o yau, kuv poj niam ib tug neeg es pw ua qaj thiab lauj. Ua qaj no thiab ces o yau, kuv ces haj yam ntshai thiab lauj. Qhov zoo qhov tias kuv pw kiag ntawm ntug qhov rooj thiab, ces lub qhov rooj qheb kiag los mus ces ncaj qha kuv thiab. Ces yog muaj dab tsi los ces yeej qheb los ces yeej xub pom kuv thiab. Ces peb cov qhov rooj ntawd los kuj tsis muaj qhov xauv thiab lauj, koj cia li kaw rau xwb tsis muaj lub xauv thiab lauj. Ces hmo ntawd ces kuv ntshai ntshai ces poj niam los tseem ua qaj niag dag ntsuav, ua qaj loj loj thiab ces kuv cia li pw npaum cas pw tsis tsaug zog lauj hmo ntawd na. Ces kuv cia li lam tau lam pw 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 ib hmo ces tag kis kuv sawv los ces poj niam lawv sawv los thiab kuv txiv sawv los, ces cov me nyuam mus kawm ntawv tas lawm lauj, ho niag kwv los mus kawm ntawv thiab. Ces kuv txiv sawv los ces ua cas kuv tsis tau ntsib kuv txiv lawm, nyuam qhuav pom kiag nws los dhau plaws ntawm hoob nyob kitchen los xwb ces kuv tab tom nrog nws tham ces nws siv pawv kiag thiab lauj. Xyov nws siv dhia nws mus qhov twg pawv ua twg thiab. Ces kuv thiaj nrog kuv poj niam tham, kuv tias, Ub, koj niam lauj, nag hmo mas kuv pom ntau yam txaus ntshai thiab siab kawg li. Kuv los hauj lwm los ces kuv saib tim lub niag toj ntxas tid na, kuv pom mas zoo li neeg mas coob tsis coob tuaj qaum npaj qaum nruas los tuaj noj tshoob noj kos li cas lauj. Cov laus cov hluas me nyuam yaus muaj txhij muaj txhua li es kuv los ze ze cia li pawv zus pawv zus cia pawv lawm. Ces thaum 12 moos ntawd ces kuv tab tom da dej los ces kuv los nrhiav dej haus ntawm kitchen no ces ua cas kuv hnov leej twg khob khob qhov rooj. Ces kuv los mus xauj xauj pom ib tug Meskas loj loj siab. Ces kuv los mus qheb kiag qhov rooj na ua cas tsis pom neeg li, tsis muaj neeg li. Ces kuv ntsia tim lub niag toj ntxas tid na ntub vwm, neeg mas cov mus coob lauj, npaum li noj paj tsiab peb caug los noj qaum npaj qaum nruas los ces npaum li noj tshoob noj kos lauj, ua lom zem xauv npo li. Ces kuv tseem muab tej no tham tham rau poj niam ces poj niam tseem tias, Aiv thaub, cas koj qhov ncauj yuav mus loj luaj na? Koj pom li ntawd ua twj ywm rau pob, cas mus ncauj ntau luaj li. Kuv tseem pom tej yam txaus ntshai tshaj koj lawm na. Kuv twb tsis tham na. Koj paub tias ncauj ntau yeej tau kua haus hos. Koj paub tias txiv na, niaj hnub mus laij twb tsis nyob tsev na, ho koj na niaj hnub mus ua hauj lwm na, koj los tsev kuv ib ob moos lig lig na. Ho peb tug me nyuam na, 80 moos kuv twb muab laij mus pw rau qhov lawv kawm ntawv tag kis na. Ho koj niag kwv na, mus kawm ntawv los txog twb tsis los tsev na, nrog phooj ywg mus ub mus no na. Nyuam qhuav los nyob no tsis tau ntev xwb twb tiv tauj tau phooj ywg thiab, mus ub mus no thiab, 9 moos 10 moos los txog tsev thiab los txog da dej tsuag mus pw xwb na. Es koj paub tias kuv nyob ib leeg ib leeg ob peb xuab moos tos koj, koj mam txog tsev na, kuv laj nyob tej thaum kuv yeej khiav mus pw na koj paub. Koj tsis paub, kuv pom ntau yam txaus ntshai tshaj koj. Tej thaum na, kuv xav ntshe koj los tsev a, kuv hnov koj khob qhov rooj a, koj yuav mus tawm kuv los qhib qhov rooj a, tsis muaj neeg. Tsaus ntuj nti nraum zoov pom lub niag teeb nraum zoov, pom kev ua rau ua dig xwb thiab siab tshaj plaws. Thiab muaj ib zaug a, kuv rau tau mov, kuv tab tom yuav noj mov, ua ntej kuv yuav mus pw a, coj mus tawm txog 10 moo ntawd na, ua cas kuv twb tsis tau noj cov mov na, kuv tab tom rau tau xwb. Es kuv tab tom yuav los noj xwb es ua cas kuv saib es kuv lub tais mov kuv muab txawj rooj nws cia txawj txav mus pem mus nrad, kuv tais zaub nws cia txawj txav mus txav los thiab. Ho kuv rab diav nws cia li txawj nqa mus nqa los cia li yuav daus mov daus zaub noj thiab. Ua rau kuv ntshai, kuv thiaj li dhia ceev tsis ceev los pw xwb. Es koj txog tsev hmo ntawd koj tsis qab los? Koj twb los hais tias ua cas es koj txog tsev nej twg noj mov es tsis muab sau mus cia no, koj nco qab ob peb hnub tas no. Thaum ntawd los mas kuv pom qhov ntawd txaus ntshai tshaj plaws koj txiv. Kuv twb tsis tham rau koj ne, koj hais li ntawd kuv kuv tias tsis muaj tsi, rau tau mov es tsis tshaib tsis noj xwb es kuv khiav mus pw xwb. Qhov tseeb tiag kuv pom li ntawd. Peb nyob ntawm no muaj dab u, txaus ntshai u. Ces kuv poj niam wb txawm tham tham los txog txoj kev txaus ntshai lub tsev no thiab niag toj ntxas nyob peb tsev no sab tid ces wb cia muab tso tseg lawm. Ces txog sij hawm kuv tuaj mus ua hauj lwm lawm, ces hnub ntawd ces yog hnub Thursday lauj, vas thib 30 yuav ntxeev mus rau vas thib 31. Vas thib 31 ces yog hnub Halloween thiab lauj, ces kuv lub siab ces tsis kaj li, xav ntau tsav ntau yam, xav txog cov lus poj niam tham rau kuv thiab xav txog tej yam kuv tau pom, dab xyw lauj, dab toj ntxas lauj, dab los khob qhov rooj lauj. Tau tej no ces ua rau kuv ntshai rhiab siab thiab lauj. Ces kuv lam ua hauj lwm xwb os, lub hlwb mas xav txog tej no xwb. Ua cas yuav mus pom tej yam txaus ntshai thiab yuav hnov tej yam no txaus ntshai luaj li. Poj niam los tseem tham tej yam txaus ntshai li rau kuv hnov thiab. Ces hmo ntawd ces ua hauj lwm 11 moos tawm ntawd lawm, txog caij lawb hauj lwm ntawd lawm, ces kuv txawm tsav tsheb los tsev ntawd na. Ces kuv los ces kuv yeej xav ntau tsav ntau yam thiab, kuv yeej tsav tsheb tsis tshua ceev thiab, tsav qeeb tsawv thiab. Ces los txog ntawm lub toj ntxas ze ze ntawd ces muaj plaub ceg kaum stop sign. Ces kuv txawm los mus nres ces kuv pom ib lub tsheb qub qub, xyoo ntshe 80 tawm ntawd lawm, tsheb Amelikas. Tso ceev tsis ceev los lauj, los sab xis los ces ua yam kuv twb nres lawm, kuv tab tom yuav pais no ces nws muaj stop thiab os. Ces ua cas nws tsis nres lauj, nws tso ceev tsis ceev los nrov voob los ces thaum no ces kuv xav tias ua yaum no ces nws tsoo kiag kuv lauj. Ces kuv qe muag tas ces kuv ceeb tag ces teb, nws dhau plaws ntawm kuv mus sab tod lawm. Ces kuv saib ua cas lub tsheb dhau plaws kuv, teb chwv kuv mus tod lawm. Ua cas kuv tsheb tsis ua cas, tab sis nws ho dhau plaws kuv lawm. Kuv tig kiag saib, ub, tsis yog neeg ub, yog ntsuj plig ib lub tsheb qub qub zoo li dab tuag tsav xwb, poob dhau plaws kuv puag tod lawm. Tsis ua cas kuv lub thiab, nws lub tsis ua cas thiab dhau plaws mus lawm. Ces kuv poob plig tag ntshai tas lauj, tso ceev tsis ceev li ntshe 50 60 li os. Txoj kev ntawd nyuam qhuav khiav 25 rau 30 xwb a. Ces kuv ntshai ntshai ces kuv los ces kuv yeej tus plig rawv ces kuv xam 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 ntsia ntsia lub toj ntxas sab laug ntsia ntsia los mus ces, o, yog tseem pom ib tug zoo li tsis yog txiv neej yawg, zoo li tsis yog poj niam, plaub ntev ntev ho dub muag txoog, Tseem mus kev, tsis yog mus kev hauv av, mus kev saum ib npoo av dub txoog dub nciab, mus ceev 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 dhau plaws dhau plaws dhau plaws, ya dhau plaws dhau plaws cov toj ntxas nyob hauv ces kuv tseem pom nws ti kiag tuaj ntsia kuv los ob lub qau muag mas liab ploog ho ntxi kaus mas kuv niam mas daj rhuv ho ntse tsis ntse lauj, tsis zoo tuaj kuv lauj. Ces kuv tsis tias tso tsheb kom ceev tsawv mus, ces ceev txog tsev kuv tseem maj mam tsav li 20 25 ces kuv tseem ntsia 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 nws ces nws cia teg ploj kiag hauv ib lub toj ntxas ib lub ntxa hauv lawm. Ces kuv los nres tsheb kiag ntawm qhov rooj ces ob yuv, ob lub noob qes ua ib lub xwb lauj no na. Plaub mas tsa npaum li uas muab hairspray txuag es plaub tsa nqug zoo li Dragon Ball Z lauj. Ces kuv thiaj li tawm plaws tsheb kaw qhov rooj rau poog, kuv thiaj nkag kiag tsev, txog kiag tsev qheb kiag qhov rooj nkag kiag tsev ces kaw qhov rooj lauj. Ces ob yuv, tsis thav dab dej lauj, txog kiag hauv txaj ces poj niam los tseem ua qaj li no thiab ces ob yuv, ntshai dhau lauj. Pom ntau yam thiab tseem ua qaj no thiab kuv cia li los mus pw kiag xwb, tsis da dej ces pw ces pw hmo ntawd ces kuv pom los ib tug loj tsis loj, zoo li yawm khib dub loj tsis loj, ntsej muag mas lwj rhi. Los txog ntua ces los muab kuv zaum muab kuv nias ces kuv ua tsis tau pa nti tsis tau li, muab kuv zaum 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 nias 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 kuv nti tsis tau ces kuv ua qw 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 ces twb yog 4 5 moos tas lawm, ntshe poj niam sawv los mus hoob nab los yog li cas lauj. Poj niam thiaj li los muab kuv tsa tias, Thaub, koj pom ua cas na? Ces koj mus nti ua qw qw li. Kuv thiaj tsim dheev los ces kuv tias, Koj niam, raug dab tsi tsuam txaus ntshai kawg li. Ces poj niam tias, Txhob tham ntau ua twj ywm, ib tsam pom kev los sis ib chim mam tham. Ces kuv thiaj li tsis tsaug zog li lauj, tsim los ces cia los nyob li lauj. Ces poj niam wb cia los nyob ces txog caij me nyuam sawv mus school ces wb muab me nyuam npaj npaj ces me nyuam mus tos npav ces me nyuam mus school lawm. Ces 9 moos 10 moo ces kuv txiv sawv los txog ces kuv txiv tab tom los mus npaj yuav mus ua si no lawm, hnav khaub ncaws cob xub ntxiag ces kuv thiaj nug kuv txiv tias, Koj pheej mus tas li tas li koj mus dab tsi? Ces koj yuav muaj fais muaj hauj lwm luaj li thiab koj tsis nyob tsev li thiab? Ces kuv txiv tias, Nrhiav tau ib tug niam tshiab lawm lauj, nyob tsis deb tsis ze ntawd. Kuv niaj hnub mus nrog nws nyob, niaj hnub mus nrog nws txuas lus, tej zaum yuav yuav los ua nej niam ntawd lauj. Ces ua yau, zaum no ces kuv paub kiag tias tos kuv txiv niaj hnub mus los kuv txiv twb mus nrhiav tau zaub thiab lauj. Ces kuv txiv thiaj niaj hnub mus lauj. Ces kuv thiaj tham kuv txiv tias, Txiv lauj, nyab wb pom ntau yam txaus ntshai thiab rhiab siab kawg, koj txhob mus laij laij, txhob mus mus no lauj. Ces kuv txiv tias, Yau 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 yau, nej cov hluas ua cas yuav mus tais caus siab me ua li. Peb ces nej yog tub rog Vaj Pov nej paub. Thaum peb ua tsov ua rog peb sib ntaus sib tua, neeg tuag sib tsub sib nias, muaj dab muaj poj ntxoog muaj tsov, peb twb tsis ntshai na. Lawv tseem ntshai peb tshaj peb ntshai lawv na. Peb cov no M16 nqa dub nciab yaj phom muaj tib si, luab ej ho, lawv mus ntshai thiaj dab thiaj poj ntxoog no na. Thaum ntawd ces pom yog tua pov tseg ho. Tam sim no los tsis ntshai li os. Kuv niaj hnub mus ua si no los tsis ntshai li thiab. Es neb txhob ntshai, ua siab loj loj. Ces ob yawg kuv txiv li cov no ces hais lawv zaj thiab xwb lauj. Ua tus me tawv qhawv tsis ntshai thiab lauj. Yog tub rog Vaj Pov thiab ces ob yawg haj yam muaj hwj chim thiab ces hais tej lus no rau kuv thiab kuv poj niam wb hnov thiab ces ob yawg wb tias tsis tau hauj lwm li lauj, yuav ua cas lauj. Ces kuv txiv noj tshais tag ces kuv txiv cia li pais lauj. Nws rov qab mus zov nws tus me pog laus poj nrauj nkauj fa poj ntsuam lauj. Ces kuv thiab kuv poj niam wb thiaj li nyob nyob ces poj niam thiaj npaj tau su rau kuv ces txog caij kuv mus ua hauj lwm thiab lauj. Ces kuv thiaj mus ua hauj lwm yav 2 moos 3 moos lawm ces hmo ntawd ces yog Halloween night lauj. Ces thaum kuv lawb hauj lwm los txog tsev ces twb 11 moos tawm. Ces kuv poj niam thiab cov me nyuam lawv twb mus pw tas lawm lauj. Ces kuv txog tsev ces kuv da dej tag ces kuv tab tom los mus nrhiav qhov mov noj lawm na. Ces tab tom los mus muab ob peb tug ncej puab qaib uas poj niam ua tau, poj niam muab tseg rau kuv nyob hauv taub yees dhau los ces kuv tseem muab coj hij hauv microwave no. Ces kuv tab tom rau mov los yuav los noj no ces ua cas leej twg siv khob qhov rooj nrov thiab ne? Khob qhov rooj npaum li muaj hauj lwm cawm ceeb es khob cov ceeb li ntawd na. Ces kuv tias ua twb lig es tam sim no puas muaj neeg tuaj thov khob noom mas, twb 12 moos no es tseem muaj neeg tuaj khob rooj thiab, tsis khwv pob tsis qheb li. Ces kuv tsis rhab quav ntsej ces nws tab zog khob tas zog li na. Khob muaj peb plaub zaug no ces kuv tsis quav ntsej ces kuv los noj noj mov tsuag tas ces kuv cia li los mus pw lawm tsis quav ntsej li. Nws tseem khob khob tsis quav ntsej qheb li. Ces yog hmo ntawd ces ua rau kuv ntshai tas thiab rau qhov los txog tsev los tseem hnov qhov rooj khob muaj peb plaub zaug thiab, tseem peb plaub zaug tom qab thiab ces yog haj yam ntshai. Ces pw hmo ntawd tas ces tag kis ces lub siab tsis kaj lauj. Ces thiaj tau sab laj nrog poj niam hais tias peb tau nrhiav tsev tawm na, nyob lub tsev no muaj ntau yam txaus ntshai dhau lawm. Ces lub 11 hlis tuaj lauj, ces kuv poj niam wb thiaj tau nrhiav tsev. Ces wb nrhiav nrhiav tsev tau muaj li ib ob lub vij ces wb kuj nrhiav tau ib lub tsev nyob li 10 tawm nas this ntawm lub uas peb nyob no. Ces tus nqi kuj ib nyuag kim zog, kuj yog li ntawm uas plaub tsib puas ib lub hlis, kuj tsis yog ob peb puas. Ces wb kuj tias lam mus nyob rau qhov tsis nyob ze toj ntxas thiab, tej zaum ho tsis muaj tej yam txaus ntshai lub no thiab, ces tsiv mus nyob lub ntawd lauj. Ces nyob rau lub 11 hlis tag nrho ces lub 12 hlis tuaj peb thiaj li khiav mus nyob rau lub tsev tshiab lawm. Ces txij thaum peb mus nyob tsev tshiab xaub tshiab ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi lawm, tsis hnov dab tsi lawm, nyob ntsiag to li. Ces peb thiaj li tau zoo nyob los mus lawm. Ces nyob nyob tau tsib rau hlis tom qab ces kuv txiv kuj mus yuav nws tus poj nrauj nkauj fa poj ntsuam ntawd los ua nws tus poj niam lawm. Ces peb kuj muaj niam tshiab lawm. Ces peb lub neej kuj nyob ntsiag to lawm. Ces peb nyob rau lub xeev Tennessee tau muaj li peb plaub xyoos tom qab no ces muaj ntau yam nyuaj siab txog nws kwv tij, muaj noj muaj haus los tsis muaj twg pab, muaj dab tsi los nyuaj nyuaj. Ces peb cov txiv tub, kuv txiv thiab kuv tus kwv thiab kuv peb thiaj li txiav txim siab khiav rov qab los nyob California lauj. Ces peb thiaj nyob California tam sim no lawm. Ces peb thiaj los yuav vaj yuav tsev nyob California dua lawm na. Ces peb cov kwv tij lawv los lawv tseem nyob California thiab. Ces peb thiaj li niaj hnub no tseem nyob hauv California no. Yog no ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg sawv daws, nyob rau hnub no lossis hmo no, peb Dab Neeg Hmoov Ntuj channel tsuas muab tus kwv tij tsis tus phooj ywg no nws zaj neej neeg lossis zaj sab sij huam tham coj los xaus no xwb es peb vam cia siab tias peb cov phooj cov ywg cov nco txiv nej sawv daws tuaj mloog nyob rau saum no los tuaj mloog ua kev kawm kev paub kev ras kev ceev faj kev lom zem xwb. Es txawm peb Dab Neeg Hmoov Ntuj tham tau li cas los nej sawv daws ho zam txim pub thiab. Tshwj xeeb yog tus kwv tij tus phooj ywg koj zaj neej neeg lossis zaj sab sij huam koj muab rau peb Dab Neeg Hmoov Ntuj tau tham ua kev lom zem kev ras kev ceev faj rau peb sawv daws nyob saum huab saum cua no los thov koj tsaug ntau thiab. Es lwm zaus koj muaj lwm zaj los koj txhob siab deb ho rov qab qhia tuaj peb Dab Neeg Hmoov Ntuj tau muab tham rau peb sawv daws mloog thiab kawm nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es cov phooj cov ywg yog cov txiv sawv daws yog nej leej twg muaj dab neeg neej neeg xav kom peb dab neeg Hmoob Ntuj tham los xauj siab deb mus rau hauv Facebook es ntaus Hmoob Ntuj Lis no es ho xa nej cov dab neeg neej neeg tuaj rau peb dab neeg Hmoob Ntuj peb thiaj tau muab tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no, ua kev kawm kev ras kev ceev faj kev lom zem ua keeb kwm nyob rau saum no thiab. Es yog nej cov phooj cov ywg cov txiv nej xav hais tias nej tus kheej nej mam li tham kiag no los yeej tau ib yam na, nej tham kiag nej muab xa tuaj rau hauv Facebook Hmoob Ntuj Lis no es kuv mam li muab coj los tso rau saum no, kuv mam li los mus ua cov duab cov automation txaus ntshai kom phim rau nej zaj dab neeg neej neeg na, ok. Es thaum kawg no tsis muaj dab tsi thiab tab sis mas muaj lo lus thaum ua nej sawv tsaug ntau ntau, nej cov phooj cov ywg cov txiv nej txhua tus tau tuaj mus caum thiab tuaj txhawb nqa tuaj subscribe ua dej siab rau peb dab neeg Hmoob Ntuj channel los peb tsis muaj dab tsi ua nej los nej cov ua phooj ua ywg ua niam ua txiv nej ho xob xav cas thiab. Es thaum yuav xaus no thov kom Vaajtswv Saub foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Ua tsaug ntau.